Pujilah Allah! Senenglah ati wong yang takut samo Allah, yang seneng nian samo prento-prentonyo. Keturunan wong tu bakal jadi hebat di negeri ni. Angkatan wong yang loros ati yang bakal diberkahi. Harto jugo kekayoan ado di rumahnyo. Kebenerannyo betahan sampe selamo-lamonyo. Di dalem kegelepan terbitlah terang untuk wong yang lurus ati, iyolah wong yang murah ati, bebelas kesian, jugo bener. Beruntunglah wong yang murah ati jugo galak ngenjuk pinjeman, yang gaweke urusannyo dengan adil. Dio dak bakal tegoyahke sampe selamo-lamonyo. Wong bener bakal diinget untuk selamo-lamonyo. Dio idak takut samo kabar buruk, atinyo mantep jugo pecayo samo Allah.